Plastik Arınma Vakfı'nın ortaokul ve liselerle yürüttüğü daha önceleri projesinde bize sunulan 5 modülden plastik avcılarını seçip plastik atıkların çevreye atılmasını önlemek, kullanılan plastiklerin geri dönüşüm kutularına atılmasını sağlamak ve plastik kullanımını azaltmak için çalışmalar yapmaktayız. İlk olarak plastiğin genel tanımını yapmamız gerekiyor. Plastik son dönemde kullanımı yaygınlaşan sentetik ya da yarı sentetik maddeye verdiğimiz isim. Plastiklerin yapımında tuz, selüloz ve fosil yakıtlar kullanıldığı için plastikler doğal maddelerdir. Bu plastiklerden yapılmış parçaların bölünmesiyle, parçalanmasıyla oluşan mikroplastikler çeşitli yollarla suya karışarak midemize kadar ulaşıyor ve insan sağlığına oldukça zarar veriyor. Ayrıca bunlar kozmetik ürünlerinde de oldukça yaygın. Bildiğiniz üzere dünyamız birçok canlı türüne ev sahipliği yapıyor. Ancak biz hem canlıların doğal yaşam alanını hem de bu canlıları yok etmekteyiz. Bu sadece canlılarla kalmıyor, bize de ulaşıyor. Çünkü bir balık herhangi bir atık plastiği yemek sanıp yediğinde ve biz de o balığı yediğimizde bu plastikler mikroplastik parçaları olarak bizim vücudumuza da geliyor ve mikroplastikler sular yoluyla da bizim vücudumuza geliyor. Bu şekilde her hafta bir kredi kartı tüketmiş oluyoruz. Biz de okulumuzda bir çalışma gerçekleştirdik. Karton kutular hazırladık ve bu kutuları okulun belli yerlerine koyduk. Bir hafta beklediğimizde gerçekten çok fazla miktarda plastik elde etmiş olduk. Öğrenci velilerimiz için anketler hazırladık, sunum yaptık ve tekrar bir anket hazırladık. Bu sunumların çok etkili olduğunu gördük. Peki plastiğin insan sağlığına zararı nedir? İçerisinde bisfenol A ve flalein adında 2 adet kanserojen madde var. Bunlar insan sağlığına etkisi olarak işte pankreasınıza, karında yağlanmaya veya işte kısırlaşmaya neden oluyor. Ayrıca çocuklarda davranışsal ve genetiksel olarak bozukluğa da neden oluyor. Bu projeyi genel olarak özetleyecek olursak aslında bu projedeki genel amacımız bu plastik kullanımını azaltmak ve aslında kullanmamak. Eğer bu plastikleri kullanmayı durduramıyorsak ve azaltamıyorsak bile çevreye veya çöplere atmak yerine geri dönüşüm kutularına atmayı amaçlıyoruz.